Sore ini diawali dengan makan goreng yang dibeli Pak Su pas pulang kerja tadi guys. PTW udah lumayan lama aku nggak makan gorengan. Selesai makan gorengan, aku mau masak stok sayur yang ada di kulkas aja guys. Hari ini lagi mager keluar belanja sayur. Aku mau goreng telur dadar aja hari ini dengan sayur asem yang udah beberapa hari di kulkas dibeli Pak Su. Ini aku mau panen daun seledri yang ditanam Pak Su. Subur-subur banget guys daun seledrinya. Daun seledrinya mau aku campur untuk masak telurnya. Telurnya juga dicampur dengan kucai, tomat, dan irisan cabai. Telurnya aku cuma masak 2 butir aja guys. Dibumbuin dengan kaldu bubuk dan lada sedikit. Kalau sayur asemnya, hari itu Pak Su belinya udah sepaket guys. Jadi isi sepaketnya itu ada peringgi atau labuk kuning, jagung, kacang panjang, timun, dan gambas. Oh iya, ada daun melinjonya juga guys. Ternyata ada wortelnya juga. Ini aku mulai masak telur dadarnya guys. Tidak lupa dibalik telurnya. Sudah matang langsung pindahin ke piring. Lanjut masak sayur asemnya. Tumis bawang putih, bawang merahnya, kemudian masukin air, kemudian masukin peringgi sama jagung. Tunggu sudah agak lembut baru masukin wortel, kacang panjang. Aku bumbuin dengan kaldu bubuk dan garam aja guys. Kemudian masukin asam ganis 2 buah aja. Terakhir baru masukkan daun melinjonya. Oke, sudah masak semua dan waktunya makan malam.